No nii, no terve! Täna on siia, olen mina ujunud siis siia raeplatsi. Ja täna uisutame siis oma enda uiskudega, mis ma siis kaltsupoest ostin siis kahe jõutsi eest. Ma pole nii ammu käinud, et ma ei oska lihtsalt enam. Ma pigem vaatan mujale, vaatan enda ette, et ma kellegi otsa ei sõida. Kui aga filmin siit, vahin teile kaamerasse. Ma ei tahaks kellegi otsa sõita, siin üks seda tagur pidi ma vaatan. Et ma ei tea, kuidas üldse mind kuuldagi on. Et siin täna ei ole minu kaamera hoidjaga. Siin on selfie stick. Sõbra oma. Minu tuttava oma kõige õige minu öeldes. Sõber küürib sõbra tahumikku ja kogu moos. Väga lihtne. Ei ole seda sõber oma. Ma tean ka filmi paned kaadid kindlasti. Liad. Ma olen nii ammu käinud, et oskaks aina uisutada. See oleks hea kaade praegu olnud. Ma ei tea, see ää ei paista nagu kõige parem olevalt, aga isegi tegelikult on ka. No võibriski sile paistab olevalt. Aga võibolla mõnes kaas ikkagi mingi siukene vinka monga, kus siis sees on. Mõni siuke vinka monga, kus siis ikka leidab. Siuke värk. Uisutamine on täie soos. Oleme ära kadunud uisuprallist, pratsilt. Uisutamine käib. Aga mõnuselt. Beep, beep, beep. Sain GoPro enda vahepeal kaasutamiseks. Sama telefon tegelikult laia nurgalt võetud. Võtab laia nurgalt. Siuke värgendus. Teeme trenni siin. Tuli nagu söögi isunud tol peale, et kõhtab tühjaks. Jääb sööma ka pärast nüüd minema või. Tegi mulle mandakaid kaasas kaks tükki. Kaks mandariini selle kaasas. Viimased mandariini kogu sõike, et siin kaasas. Et sööja. Proovi see üks ring ära teha. You
tõusutada ei saa. Hea hõmbudna. Facebookid, Instagramid, Keir looduses. Teate küll. Koduleht keirloodused.veebi.com. Kindlasti subscribe'id, kommentaarid, share'id, like'id, asjad, anja. Jagage sõpradele tuttavatele. Okei, aga mis ikka. Selline uisutamise video see kord siis. Et jah. Kerge kratid metsa ja läheb juba äärmises siis. Nagu me teame, et kommenteerisime teile kõgusa olulise küsimuse, mis arvate alkoholist ja sellega kaasnevast probleemidest. Alkohol on igasele mõtlejärgi. Ja teie isiklik, ja... kui küsida veel kord hoid, teie isiklik suundumus just alkoholipoliitika osas oleks milline? Ma ütlen nii palju, et... Minu on ainult vajalik selle aju nervalda maandamiseks. Ühesõnaga nagu näeme. Ma olen Eesti ekstreemspordi võistleja. Nagu näeme, on ikka järgul meil oma arvamus, mis on siis ka ühiskonnas kajastuv.